Qabila geri yango be debere a killen ke be ɲande. I ti yugo yugo di renmen ga taxunu. A ti renmen nan tintiya, renmen tintey. A ti jima jimi, a ti ya lemme ya waladi. A ti في حياتك هناك جريمة واحدة فقط وهي القتل. ابتعد عنه. A ti n geri yango xore be wori, yango fana fana be wori a gi bonondindi, ken ni sere kalle ɲa, na du korosi baka sere kalle. Renmen di faben pa yaxe be. Kawani, kawa fi ɲaxe ɲani. Awa ga tini sondomen ŋa, هل تشك في تربيتك لي؟ An ke n geri n ke mara mere moxo be, yala n sikkana ken ŋa ba? وهل تظن أنه بإمكاني أن أقتل إنسانا على وجه الأرض؟ A ti baba, yala n simmana nanti n ke la sere kerni ɲiɲen kamma? Fabe muɲe. A ti renmen da ŋa. A ti ya waladi, a ti lemme. A ti jukkunu wono, kuɲe, kundo sere kallen cumbana. A ta fana fana ni gare ɲayi. A ti gare kandi wori. يقتل الحقيقة. Ayi foxullen, ayi kerni. وإعدام الصدق. A ti tonŋu, gare keni tonŋun kerni a ga lo bana, lo gana a ga xannen kutunu. A ti gare maɲa de. Gare ni tonŋun kerni, gare n ga na ri noxu be tonŋu ɲan kalla, tonŋun ti birene no. An xa geri tonŋun keri bane, an di sere keri. An geri tonŋun keri, an di biren keri. An di tonŋun keri, an di Allah subhanahu wa ta'ala digan xannen keri. An di tonŋun keri, Allah faren cunna, an di keri. Allah faren cunna ni tonŋu ɲayi. Allah subhanahu digan xannen ni tonŋu ɲayi. An geri tonŋun keri bane, an di kesu keri. A ti lemme sere kalla ɲana ŋa. Garante sere kalla ɲana xadi du korosi de. Gare maɲa de. Gare ni jikku Allah fare sallallahu alaihi wasallam an ga na duda do mundi. Kampoto ɲeriya i na ngangunu manne garanten pay sefene garanten pay masala ŋa xorona du korosi. A fillande السرقة, a ti feye maɲa, هي قتل الأمانة, feye ke ani amana ɲa kerni. Dunte ŋa xo ay kerni, ay hakili taxen kerni. Ay kilun taxen kerni. Allahu akbaru. A ta i dan xenne ke kerni feye maɲa, Allah di yogoni jarabe ti feye gana ro wandu kompon. Telefo wuta wuri, telefo wara wutu, 100 wara wutu, 200 wara wutu. Feye, Allah ga no kisi. Xoronore mun korosi. Woni taralle mun korosi. Xa feye n cababu ni nata ɲangi nata bana ŋa feyini. Allah ga no kisi, Allah ga no tanga. A ti sere kallen cikkande ni xiyana ɲa jambe. هي قتل الحب والعشق والوفاء. A tandi wori de, jambe ke, ayi xoniyen kerni, ayi lunŋeyen kerni, ayi dunte ŋa xo ayi kerni. Sexiron balaxun a worini teyi, jambe maɲa de. Hama wori yaxalle mu fili be gana me jamba, i ntaxa saxa me ma kalle. Yaxalle ma be keti yaxalle man jambana bana, andi kalle liti. Andi xoniye be ge ɲa hana xa ŋa, an kendi xoniye ke keri. Andi dore ke keri. An taxa saxa ŋa, an taxa kanna. Yugo be geni yaxen jamba kunduɲa, yaxare be geni kina jamba kunduɲa. A ti sere kalla ɲana ŋa, ado sere kallen cumbana. Andi fini sikki a keri. Andi xoniyen keri. Andi daxamen keri. Andi wafawu baga hado me naxa ŋa. Kenni layru be ga hado me naxa ŋa, andi ken keri. A naxatandi الغش. Nambaran bure ɲande. هو قتل الثقة والاعتماد. An geri xisundi bara, an geri nambara liti tannu. Andi danxene siqa nan soxudu, sexiraxu ka andi ken girindi no lew. والاعتماد, a kama lanti saxa ŋa xadi, a gi jikken sembendina ŋa. Nambara maɲa, Allah ga no o bogu nambara noxo ŋa. Yogoni sefe xanne nambara ɲani, yogoni gollen cu nambara ɲani, an geri wori, ani da gotoye ɲani. An nari nambara nde bera a kaman na maxatu. A kaman ŋa nte tunta, a kaman kama nalla, a kama Allah wutu. Nambara ɲani duna noxo ŋa, i yaxarun kunda, a yugon kunda, a leminen kunda, a xirisun kunda. No kuynugo yogoni lay gagene, mi gana kuna, wallahi, billahi, tallahi. Kona Allah toxoni muɲana. Hada wori sere kallen dambe gebe ɲande. الخامس التعصب وقتل الحرية. Ta'assubu ni kanninga, nke dambe ni ke ay, na du foso sere tanay, na ɲa, na nke ɲa, nke ni sere xulle ɲa mposo sere binnenga, nke ni arabe ɲa, ɲa mposo ajamunga, ajamunga na du kotu, ke ga na du kotu, ta'assubu ɲa bureni, nke ni ke ay, nke ni ke ay, ta'assubu maɲa de. An ga nti sere sumula ma ɲimme, an ga nti sere sumula ma an qabila lemma, a tay hora gon kerni horondo menaxa. والقضاء على التنوع والاختلاف. Ani ya hadamarenme Allah geda hatta ga na hawara ɲiɲe ke kamma, a ti لتعارفوا شعوبا وقبائل لتعارفوا, ay ke su kerni. والاختلاف الذي حبانا الله به. Allah subhanahu wa ta'ala, A ga do bogu bogu me yi nanti o na me xonu ɲiɲen kamma, o na maxa ta a suburo me naxa ŋa, wa'tasimu bihablillahi jami'an, ha su na Alla kille ke raga, kaci baane ke raga, ha na ɲa ibadallahi, Alla komo. An di ken cu keri. N ke do fulane nte bana, o kuni kiyayi, o kuni kiyayi, o kuni maninka ɲa, o kuni soninko ɲa, o kuni ɲaxamalani ɲa, o kuni kiyayi. Ta'assubu ma ɲa di. Xoro na du korosi, sere kalle yugo ya ni. Sadisan al-khushuna, hiya qatlul ihtiram wa taqdir. Khushuna ni kanni ŋa, hadamarenme be abada abada yurumayen nta ŋa. Noyen nta ŋa, horoman nta ŋa. Yugon ka, a ga na yugo yi horoman nta ŋa, a ga na yaxare horoman nta ŋa, a bure ɲa ni. A ni dore ɲa kerni an do sere na, a ɲa ke ŋa na sefanda ke ma an xara kamma. An ti soyini kate, an ti ɲaxalini kate. Har kota baane kota ke ɲaxare ga na suranda ŋa lanti tina xiyertu fulane noiri. A lenki maxa fo jillunŋu. Lenki butallunŋu. Alla goli ɲaana. Alhamdulillah. Ngedi yaxaren cire kita. Taqdiru min al-islami wal hurriya. Taqdirun, an kapale mangana kebe ɲa, an na jakki, an na ɲaxalindi. An kina na du karanda sinen xasu 12. Ke sun xasu salla ga na ti fonti maxa, an na ɲaxo geli. Duna bisimilla ke yugo mi doroke boxanda, mi topu boxanda. Xoron ke na lay de. O gemi ke na lay kalle ŋa no ɲi ko alhala ni kamma ma ɲa. Seren na suranda. Fisiri ŋa laxu ke ɲambono nta jikkuncu, Alla nta an kapalle mantigana, Alla nta mamana. Bale alli na gaja sure ke falle. Alli ni ke fa xonno ŋa sure ke falle. Alli ni ke fa jambano ŋa sure ke falle. Yalla an kentele manne ko Alla da yawmal qiyama an ga na sigi Alla jo. No ŋa mumina xunta ŋa silami fo sebe feta ŋa munafiqi ɲaana ŋa. An da Alla jamba, an di fare jamba. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ti so hore ga na suro hore da sere sugi suranda ŋa. A ti an na sure ke tuyinde. An ga mi ke ta a me tugane. A ta ni mane ɲaana an duwa ŋa kamanna ŋa. Ma an geri wori nanta a kota su ŋa duwa ŋa fulane da ŋa. A ken fulane tuga di ɲa. Ɓen kama. Alla do ya jaribi duna. Ɲerunde ni kanne ŋa alfasadu. Bonondinde ma ɲa huwa qatlu sharafu wal haya. Bonondinde li na na hadamarenme nan qiman baga ŋa. Ani yagu ɲa baka ŋa wal haya fil mujtama. Bire ke ani kerni baka kofon noxo ŋa. Ani yagu ɲa baka kofon noxo xa do debun pay. Bonondinde ngeri kebe ɲa o debun ŋa xadi fay. Ari sere xoro ɲa saranne ŋa, lemine ŋa na sere xoren jaban jonŋa, Soninkara lenki ma yagu nge da laga. Yaxare ŋa ni kina boxan jonŋa ma yagu nge da laga. Yugo ŋa na yaxe ŋara ma se me ɲangun jonŋa, wallahi ma yagu nge da laga. Waxi yondo waxi yaxare ga na sigi ti me ma yagu nge da laga. Taxalle mo ŋa na sigi ti me ma yagu nge da laga. Kalluni ŋa na sigi ti me ma yagu nge da laga. Alla, sharafu ni minne ku jamanu ŋa, hayawu ni minne fil mujtama ku jamanu ŋa. Fa kullu zamimatin akhlaqiyya taqtulu wa tubidul mabadiya. Hadi ku juku bure su wori ke su ni sere kalle ɲa yi. Ani hadamaren maxun qimanda woloru. A na su sankuni baka ɲiɲen kamma. Wal fadailul akhlaqiyya. Juku suru be Alla faren geri ko sallallahu alaihi wasallam. A geri ko hadisa sahanten ŋa. A ti juku sire gume. A ti sere be ga wini sikki. A ga kira ŋa sumina. A ti juku sire gume. A ta da suni qima bana yawmal qiyama. Alla juku sire gume mulla. A ti juku sire ŋi kama lone aljanna. Juku sire yugo ni tonŋu ɲa yi, a do amana, a do sumpu sella, a do noxodon xullaxu. A do seberi yanna ko fudu maxa ŋa mi seberi anti surono. Alla di ken ko Qur'ane noxo Muhammadu danŋa, a ti ŋotu i ga kubeni kona yan torono. Kanke Alla yaxe ŋa ŋa nan seberi, an ga na seberi. A ti filleger ni Alla kannano ɲaŋa xoro sun seberi de. Wajundano nan seberi, tuwano nan seberi. O ga kebe mu ko jahili ni ŋa lenki. O ga kebe mu ko fusaqu ni ŋa lenki. O na sebera kamma Alla no tugate aljanna yi. Xa Alla ni kiti kutana ŋa, komondo me naxa ŋa, Alla ni kite ɲa kutunu. Sere sudi xallen ti kalla. Ayi, an geri fofo ɲa kome, an geri kome ya toɲo ta laxe ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala, a ri ken ko, a ti sere an geri foya wutu na hore na lapey, nan ta na bonondi. A ti yawmal qiyama sigantanda. Xa sere su maxa tambo tuga sere ni ken bane amuru. Wal kazimina al ghaiza wal afina anin nasi. Wallahu yuhibbul muhsinina. Isanu ke daraja maxa du baga noxo ŋa. An ga na dubo ke noxo ŋa, yawmal qiyama an perdina nimisiniya. A nan da ŋa Alla ti i ga di zalimu ke, a ti zalimu ke ni walla no ŋa ba. Ke be ga dan toɲo. A na da Alla naxa ŋa. An ke nan ta xebege. Alla wose kome da gajaŋana. Alla wose kome da safanday. An ga na Alla ɲa safanda, an tuma duna, an tuma alqiyama. Alla ga no gomdi sahabay. Ke ɲa ni ke yugo diga me ɲa fay remmen da ŋa. Nan tandi ku jukuni wori kuwani fofo su kerni baka dunay. Gare, a yi tonŋun kerini, a yi xurusini. Feye, a yi amanan bonondini. A yi duntenŋaxun bonondini. Jambe, hari xoniye ŋa na yugo do yaxare naxa, jambe ni bonondini, waxiri naxa ni bonondini. A ni lunŋe ke baka no ŋa, ken bire sexiro mbalaxu nari. Taasubu ŋu kundu ŋa. Xushuna ŋu kundu ŋa, bonondinden kundu. Alla ga no gomdi sahaba yi, na sahaba gomdo yi. Ken ɲa no na yille kato xissa ŋa. O ga na fayida ni be kita xissa noxo ŋa, o nan xawa ɲaana darsu yi kappe. Ken ŋa adamarenmun demana. Ken ɲa linti lele ŋa hana yan poma. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ni wori, a di ke hadisa ri ta hadisa ke do manenge me. Qabila gede Habila keri. A geri keri waxati be. Hadisa tana wono Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti, "Ma taraka al-qatilu ala al-maqtulu min zambin." A ti sere be gedi sere keri. A ti yala di yango a toxo, a geri ke be keri dang. Xa hadisa ke ti hadisa lampunte ɲa ni. Hari a gi fete hadisa, hari a gi fete hadisa sante. O na maxa ɲa hadisa yimme. An geri sere keri bane digame an maxa ba. An ga na sigi Alla jonŋa, an ni manne kono. Ke hadisu ti daifu ɲa ni. Alla ga no gomdi sahaba yi, na sahaba gomdo yi. Imamu Ahmadu, an Abi Sa'idi, an Sa'd ibn Abi Waqqas, annahu qala, inda fitnati Usman ibn Affan. A ti Usmana bun Affana fitina ŋeri simme mane. Alla fare ŋeri hadisa yugo ko. Sallallahu alaihi wasallam a di haqile ɲanqandi a ti manne, "Innaha satakunu fitna. Al-qa'idu fiha khairun min al-qa'imi, wal-qa'imu khairun min al-mashi, wal-mashi khairun min as-sa'i." A ti fitina yugo worninke Muhammadu falla ya xotono de. A tangi taxa, taxa nanŋa ɲaana a yan poso sikkana ŋa, sikkana ŋa posono tarana ŋa, tarana ŋa fosono sere be ga terene fitina ni do me naxa, Alla ga no kisi. Alla ga no tanga. A ti ti, "Afara'ayta in dakhala alayya bayti fa basata yadahu ilayya liyaqtulani." Ya Rasulallah, sere be ga na ri n kamma do kafa na ndegin keri min konpe. A ti, "Qala kun kabni Adama." An da ɲa wa Adamu le ɲugo ke Habila. A ga ti kapalle manda ŋa, an ga na tangen kerni, nke ken tan kerni. Ni mulla yango be gi ŋa, Alla ni ɲangon cuguta na kafa maxa. Be suna ɲa kundu. Sere be ga na n ka, sere be ga na xase, an na du ɲa Habila yi, an na ken toxo Qabila xunno. Qabila nge be ɲan lenki de, Qabila tunin xa ge be ɲan. Ke réseaux sociaux ri, a di yogoni fitina ntallango bondiya. I ma tu nanti fitina, réseaux sociaux fitina ɲan bono nta fitina ncuwa. Awa be suna ɲa Habila, an na maxa ɲa Qabila yi. Sere be ga na n xase, an na ti n ke ni Habila yi, an ke nan toxo Qabila xunŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti, "Atadruna man al-muflis?" Qalu, "Bala ya Rasulallah. Al-muflisu minna man la dirhama lahu wala mata." A ti muflisun peti ke ŋa. "Al-muflisu min ummati." A ti muflisun bakan ke Muhammadu mo tonu ɲa yi. "Yati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa kulli amalil hasanata." A do ke ɲa lini a ga sikka Alla jon. A ti Alla ga na kiiten kuta do komon naxa ŋa, shatama haza, a di ke xase, a di laxaran buraxun ko, qatala haza, a di ke keri, wa safaka damma haza, wa akala mala haza. A ti ga na hadamarenmu ɲangon bogu muflisun ŋa yawmal qiyamati. A ɲaana kan moxo, i ni kun coro yango ni ɲa wutu na kafa yango ŋa. A ken telle a ke ta gar daga noxun ti maxa. Allahu subhanahu wa ta'ala nti jahannaba melekun na ŋa. Xar suru mun joxa hana xili ma jahannaba noxo. Nterin kan dano xa ɲeŋene ha fini ŋa lallay fonni de. I bire ke xote ɲani, toxe ŋoy tonŋu ɲani. Xa toxe ke an ga na ke ta muɲini, an di mumina xun kita. Toxe ke an ga na muɲi, an ŋi isanu darajan kitana. Xa di toxe muɲi ko ŋa na a do terin kan dano, Alla ga no ɲa muɲano. Toxe ŋo ko fo ŋa lenki. Toxe ŋo taxe ŋa lenki. Toxe dimina ŋo taxe ŋa. O debu noxo ŋa ndo sere sugu bire me kamma magari toxe ra ŋa. Xa an nan pinkini Alla yi. Ufawwidu amri ilallah, an nan xibaren kini Alla yi. Subhanahu wa ta'ala, Alla nti mungundo keme. Annabi la Yaquba alayhi salatu wassalam, a renmun di sunondi, i di jamba, a wuma yaxe ke sugulle me fo binne ke na ɲille, na ɲa fo xulle ŋa. Xa me fo tana ko de, a ti fa sabrun jamilun, wallahul musta'anu ala ma tasifuna. Nke koni Yaquba yi seberni, Alla ni nke demanda ɲa yi, haga fofo kono ndi kini Alla yi. O ga na ɲa soro be ni ga fo kono da, o na kini Alla yi. An di toxe kita teyini a kini Alla yi. An di kita gubu do a kini Alla yi. An di kita kine a kini Alla yi. An di kita taxaleme a kini Alla yi. An di kita jamburu tana yi, sere be ma ŋora abada, ma wora abada. Ma digan xannu ɲa ga an da naxa ŋa gidan xase. Ken kini Alla yi. Allah subhanahu wa ta'ala nti mungundo kome. A mi mungu do komey de. A su wa Alla maxa, في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. Sefe fo a na Yalla maxa, an ti sanku na Alla, Alla ti mungune, hagana meɲi ko tabe Alla jonŋa. Kun kitabu ni an ba kame, Alla na tongumen tonkina, na gare gumen garen kini. Alla ga no gomdi sahaba yi, na sahaba gomdo kenyani. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, عن ابن مسعود رضي الله عنه. A ti manne, لا تقتل نفس ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها، لأنه كان أول من سن القتل. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, رواه أحمد. Imam Ahmad de ke hadisa laxami Ibn Mas'ud ti, Alla faren ti sallallahu alaihi wasallam, sere su geri sere ke ti, sere ke ri ɲiɲen kama fere ɲaxi joxi. Ali keni koy, kiflini koy, ani Adama lempana ke Qabila be ge feren joxa geri seren keri, a xani fo wuta yangonga ke yani. An ga na kara ɲango na kara dambati. Xan kara yangonin kori kala. Debere ŋa n pali, korte ŋa n pali, sumpu kute ŋa n pali, fotana ŋa n pali. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Ari mane ko. A ti ما من ذنب. A ti zambu suntono. Zambu be ga n bono nta zambu ncuya, zambu be xa Allah subhanahu wa ta'ala. A ga nta hadamarenme muɲindini ti ken ŋa abada. A ga nta n duku ti ken ŋa abada. Ken ni kanni ŋa. A di yango ke xa a na haqqen baka ŋa duna. A na yille an dukute lahara. البغي وقطيعة الرحم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. Sumpu kute ɲa no yogoni maxa lenki. Nan boxu yalle manga na ɲa xella ga na toɲo kompe noxo ŋa wandiremme. Misaqu ghalizu. An geri laydu be wuto an da Alla naxa ŋa. Ken ɲa na an do ken kaman naxa ŋa. N terin kandano. Ken ŋa maxa kompe noxo ŋa, an ŋa ma kana, an ŋa faba kana, an ŋa kawu kana, an ŋa kisima kana, an ŋa nega kana, an ŋa xa sene diga mburen damben cuwa. Diga mburen damben cuwa an ŋa yanqandina kamma. Baxa baxa nden pobure ŋa maxa. Toran pobure ŋa maxa. An do wandi yaxarun ŋu téléphone ŋa kiyen do wuro mange ran digi ɲa mbagandi. Mange ran kambon cu mbagandi. An ga na ro kompe noxo ŋa, an ŋa xo jerinte. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti kunu yugo yawmal qiyama taqe tu kundanga. An callen gobo nda an cumen gobo ne xa siganta maxa. Kebe ga maxa kompe noxo halale an bara kenga, kebe ga sella harame an dunge kenga. Ke ga na ti doroke an na bara, an na basani wujunu tammi, tampile wujunu xay ke da tana basani kutu. An na wuru fonu ŋutu, an na daga yanqa debe tana, an do ken na me wori. En kama. Ko na Alla sire na Alla ni muɲana ŋa. Qabila ni ngebe ŋu dunay de. Qabila fana be gi kara. A do Qabila bucu be ni ga duna lenka gebe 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 ɲani toxorani. I ga n bana jiku, i ga n bana sondome. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti bagiyu. Ken ni toɲoŋunde ɲa zulumu. Xari yaxalenmu naxan pay toɲoŋunde be ga xara waxinin pay. Yaxaru be ni xa ga gi kina toɲono ti yugu tara ni masala ŋeŋa. An ga nti sance be ɲanan kina da, an ga na baka debe noxo, an na ken sance ɲa na timiliŋo lodu. An ga nti sance be ɲanan kina da ŋa, ɲaxa ŋa na ɲana kaŋa jabande nara, na ɲa tulle, na ɲa doroko, na daga lifi, an ki tumpili na jebe. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, hadisa ŋa di manne ko. A ti khairun nisa, yaxarun posire. A di manne ko a noxo ŋa. A ti iza nazarta ilayha sarratka. An ga na faya fayini yaxan butte ke na mura na ɲaxali. Ken ɲa wanxi, a labe, a di timiliŋo londi, a di ɲagare londi, a di wusula lo kompeŋa, a di saxanin boyi, a di yigande ŋomundi, a na gemaŋa marhaban, marhaban, a na ligiji men kamma, noiri baba, an do tampiye, saxanni kam moxo, Allah subhanahu wa ta'ala ti o na ɲa sakanu yugundaŋa. An da ɲugo ŋa xencu bonondi, an di xasarandi duna. An di yugo mbuten bonondi, yugu gebe kalla lenki butun xasando kannu. An ga na tegene kaŋa butun na kuta tele, an ti fofo sino wole wole, a do woyle, a do digambure, a do laxaraxane. An mi samba yaxen ŋori, an mi demba yaxen ŋori. Allah subhanahu wa ta'ala di wor soxen taxandi adamaremun naxa ŋa duguta. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. A ti, n da ha fo so me wor soxen ŋa xoron kari kari ya ɲa sirenni. Allah geme kebe seran kina i maxa, a maxare. Sallen payrini yaxaru goni fitinan pay gilli. I balawun pay gilli. Jesner ɲa murini, borode ɲa murini, super ɲa murini, Hollande ɲa murini, kebe senti yugo da xari yaxu ɲa lambate fonne. Saba yaxaru doroko fili doroko sikki. Dampe bane a di baga ma kalle. Indo alqiyama, indo aljanna, xoro xana ɲa ku moxo. Kila xammento da ke duna bito fili taxe ɲani. Ala ɲemene waxatin su. Ala ɲanan su xasu legere ɲani ka ante tu. An na ken Allah ken noxo ŋa, an na goli sire deberi. An ga me sunxaso tana be wara, an ga kebe ɲa ke sunxaso noxo, Allah subhanahu wa ta'ala na ti, N ko me yugo wono nde xanta ti ke sunxaso a gere ke goli sere deberi. Xadi ɲa ke sunxaso noxo ŋa gantono hana ne ma hana jidinde xaburan noxo. Xorona tu nanti kebe go kane, Allah subhanahu wa ta'ala geri kebe woro kane, ke ɲan pusu kebe ga duna. Xoro maxa me toɲo, yaxalle mondi me toɲo, di me haqqun bonondi. Waxirindi me toɲo naburen killen ŋa. An na boxan gida, an di ɲi mangasa noxon ŋa. A hinna ŋa na loni mangasa noxon ŋa. An na ti naburen cu na ɲi le kata ɲayi. A na boxan gida toxon ŋa. A ga na kara na remu ben toxo, an do kunna fitina nin do zuze ma nin do avocat ni ŋutu. N kama yurumande ni mini. Az-zulmu wal jawru. Allah ga ti hadisi noxon ŋa. إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته محرما فيما بينكم فلا تظالموا. Ndi toɲoŋunden haramu ɲimme kamma, ndi haramu nda xa kamma. Ndi mura xa maxa me toɲo. Toɲoŋunde maɲa de. Toɲoŋunde be ga duna i lenki, Allah subhanahu wa ta'ala, a yani ke haqqintu. Awa toɲoŋunde ke, a do baxiyu ke, baxiyu ke do qati'atu rahim, sumpu kute, sumpu kuta nani xadi fay, waxini be de geri sumpun kutu, xa taxo hani legerun pay.